I nic się nie zmieniło od tragedii czasów. Gdy zbliżała się północ i koguty piały, to samo się powtarza, co tam, co na scenie. Gdy iskra namiętności sięgała zenitu i aktor zdzierał z siebie tiule i półcienie, by odkryć twarz człowieka, jak gwiazdę u szczytu. Jak aktorzy tragedii z wolą czy bez woli, musimy poznać wszystko, co najmocniej boli. Musimy poznać podłość czystą, absolutną. Musimy przejść przez kłamstwo, jak przez rzekę smutną, przez zawiść bez litości, rozpacz bez uśmiechu, przez nieczystość sumienia i przez czystość grzechu.